Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Zedi le 16 Zilyet. Nou konmans avek bann gran tit. Msye Danny Faure in nomin Maurice Lousteau-Lalanne konman kandida vis prezidan dan eleksyon prezidansyel ki sipoze fer an Oktob. Prezidan Faure in diriz en rankont avek reprezantan bann diferan medya pour diskit sitiasyon ekonomik Sesel dan sitiasyon pandemi COVID-19. Kokis bann madanm dan Lasanble Nasyonal in zwenn bann partner ki enplike dan proteksyon zanfan ek bi fer sir ki bann zanfan i ganny reprezante dan Lasanble. Apre anviron 3 semenn lapli, Biro Meteorolozi i dir ki sa kantite lapli ki pe tonbe i pa normal pour en sezon vandswet. Nou al lo bann detay aprezan. Msye Danny Faure in nomin Maurice Lousteau-Lalanne konman kandida vis prezidan dan eleksyon prezidansyel ki sipoze fer an Oktob. Parti ki o pouvwar, United Seychelles, in dir dan en kominike ki Prezidan Faure in enform komite egzekitif parti son swa dan en rankont ki'n fer tar apremidi. Msye Lousteau-Lalanne i aktyelman Minis pour Finans, Komers, Lenvestisman ek Planifikasyon Ekonomik. Dapre sa kominike, letan i ti pe adres bann manm komite egzekitif United Seychelles, Msye Faure ti dir in swazir Msye Lousteau-Lalanne pour debout akote li pour kree en gouvernman linite nasyonal si i ganny elekte, pour fer fas a bann gran defi ki pei pou bezwen sirmonte. Msye Faure i dir ki Msye Lousteau-Lalanne i annan en bon relasyon travay avek sa de parti politik dan Lasanble Nasyonal, kot in pous bann azanda nasyonal, enkli bidze anyel. In dir ki Msye Lousteau-Lalanne i ganny byen respekte, pa zis dan servis piblik, me osi dan sekter prive e par tou lafors politik e sosyete sivil. Msye Lousteau-Lalanne ti konmans son karyer dan lavyasyon sivil, kot in zwe en rol kle pour devlop sa sekter, enkli kreasyon laliny aeryen nasyonal Air Seychelles. In osi kontribye bokou dan devlopman sekter touris, kot in sekreter prensipal pour preski en deseni, e osi chairman e sef egzekitif premye bord touris Sesel. Pandan son parkour profesyonnel, Msye Lousteau-Lalanne in osi okip pozisyon egzekitif dan Minister Lasante ek Lanvironnman. United Seychelles i ekspekte aprouv nominasyon Msye Lousteau-Lalanne pandan son kongre ki pou fer mwan prosen. Biro Prezidan atraver Komite Ekonomik O Nivo in zwenn avek reprezantan bann diferan medya pour diskit lo sitiasyon ekonomik e finansyel pei dan konteks pandemi COVID-19. Se Prezidan Faure ki'n diriz sa rankont ki'n fer kot Sant Konferans STC, Lari Latanier. Reprezantan diferan medya parmi SBC, Telesesel, Pure FM, News Agency, Zournal Today in Seychelles, The Independent, Seychelles Weekly, parmi lezot, ti partisip dan sa rankont dirize par Prezidan Danny Faure avek sipor bann manm Komite Ekonomik O Nivo. Size lo latab, sitiasyon ekonomik Sesel sa pandemi COVID-19, bann prozeksyon ki ti annan pour sa lannen e bann defi ekonomik e sosyal ki sa viris pe anmennen. En manm sa Komite Ekonomik O Nivo ki'n etabli zisteman pour anmenn pei atraver sa difikilte ekonomik, Sekreter Deta pour Finans, Patrick Payet, i dir dan sa letan difisil, Biro Prezidan i rekonnet lenportans pour medya ganny lenformasyon ki korek pour donn piblik dan dele letan ki apropriye, e ki sa rankont i tonm dan kad rankont ki zot pe fer avek diferan kous sosyete. Mon'n vwar i annan en gran partisipasyon e mon krwar lo nivo keksoz ki zot in, kestyon ki zot in demande e sizesyon ki zot in fer, mon rekonnet ki zot konn bokou. E zot in use bokou sa bann lenformasyon, par egzanp, lo kote ki gouvernman i anvi fer, prensipalman baze lo sirkonstans ekonomik ki ozordi nou ladan. E si i arive kekfwa nou pa vreman, lekonomi pa agrandi, nou pa vwar amelyorasyon, e ki arive. E nou'n vwar ki at least zot in demann bokou kestyon lo sa size, e ki sirkonstans ki mannyer gouvernman i kapab revwar son bann bidze, tax revenue e osi bann lezot lendikater lekonomi. At the end of the day, mon krwar ki nou kapab servi medya pour pass on mesaz ki nou anvi avek popilasyon, ki awareness osi i zwe en gran rol, nou popilasyon, pour zot konpran en pe sirkonstans ki nou ladan e ki nou anvi nou achieve at the end of the day. Swivan bann diferan prezantasyon par bann manm sa Komite Ekonomik O Nivo, Gouverner Labank Santral, Sekreter Deta e Sekreter Prensipal pour Finans, Sekreter Prensipal pour Planifikasyon Ekonomik e osi Sef Egzekitif Lazans Proteksyon Sosyal ki form parti sa Komite Ekonomik O Nivo ti reponn kestyon e konsern bann zournalis. Ki pou arive si sitiasyon COVID-19 i kontinyen deteryore, ki lavenir bann pti letablisman touristik ki annan loan pour peye? Rankont bomaten ti osi loportinite pour bann eksper ekonomik fer rapel ki degre serye sitiasyon i ete, sirtou la ki lakantite deviz etranzer ki pe antre dan pei in sorti 3 milyon dolar par zour avan COVID pour vin mwens ki 1 milyon par zour, e osi bann lezot devlopman ki pe ganny obzerve. Par egzanp, letan ou regard tax revenue, letan nou'n vwar li as at June, 31st of June, nou'n vwar ki mazorite koleksyon ki nou'n fer, se nou on target. Me selman nou en pe, pour nou, akoz sa pe arive, sanmenm sa ki nou pe fer en pe lenvestigasyon, analisis, akoz sa pe arive, ki sirkonstans, lo ki baz sa pe arive, kote sa bann tax line ki pe arive, avan ki nou revwar. Me selman, vre, i annan bokou lensertitid ki ankor egziste, akoz tou le semenn keksoz i sanze e tou le zour keksoz pe sanze. E nou, nou bezwen, nou bann travayer dan Minister Finans avek Labank Santral, e an menm tan avek sekter prive, nou bezwen pare pour kontinyelman revwar nou bann forecast baze lo bann endikater. Bann manm medya ti osi profit lokazyon pour relans lapel avek Prezidan pour fer ki bann minister e departman gouvernman i donn medya plis lenformasyon dan en dele letan pli vit posib. Prezidan ti admet ki bokou lenformasyon i trouve anndan dan bann minister e ti met lanfaz e osi donn kontak bann konsernen pour zot fer le neseser. E Sekreter Deta pour Finans in osi konfirmen ki en delegasyon plis ki 400 dimoun sorti Lemira Arab Ini pe ariv dan pei sa semenn e ki zot pou reste dan anviron senk lotel dan sidwes pei. In dir ki pour gouvernman, zot pe get larive sa group koman en sours deviz adisyonnel ki pe rantre e ki pei i bezwen, sirtou la ki lekonomi pe depann preski antyerman pour le moman lo reveni ki sekter lapes pe anmennen. Pour nou, definitivman, ou pou vwar kekfwa deviz adisyonnel ki antre dan pei. Bann labank i kapab gannyen, bann travayer osi i kapab gannyen, akoz nou konnen kekfwa sirkonstans letan bann dimoun i antre. E menm par egzanp, koze i annan travayer ki pe al reste laba preski pour 6 semenn, so i annan larzan adisyonnel ki zot pou kapab gannyen. So tousala i bann larzan, i pa roupi. At the end of the day, zot kapab ganny roupi, be selman sa foreign exchange ki nou bezwen dan sirkonstans ki nou pa pe earn. Be la, avek sa 400 ki antre, definitivman foreign exchange adisyonnel ki nou pou gannyen, ki antre dan sistenm banker Sesel. Apepre konbyen zot estime petet apepre kapab pe antre? Nou napa sa estimasyon pour le moman, akoz nou ankor pe still travay pour regarde ki kantite e kote ki zot pe ale pour nou kapab travay lo sa sif. Caucus bann madanm dan Lasanble Nasyonal in zwenn bann partner ki enplike dan proteksyon zanfan dan en rankont ozordi. Bi sa rankont se pour fer sir ki bann zanfan i ganny reprezante dan Lasanble Nasyonal e ki group madanm dan Lasanble Nasyonal i kapab diskite e rod solisyon ansanm avek zot bann partner pour bann problenm ki zanfan i pas atraver, sirtou labi seksyel. Sa rankont ki'n fer dan Members Lounge kot Lasanble Nasyonal in vwar partisipasyon Departman Lasante, Minister Ledikasyon, Minister Zafer Lafanmir, Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, e lapolis, parmi lezot. Sa rankont in organize pour fer diskisyon lo bann ka labi zanfan e lezot problenm ki arive dan pei ozordi an sa ki konsern zanfan, e ansanm esey rod en solisyon pour sa bann problenm. Se manm proporsyonnel pour United Seychelles, Chantal Ghislain, ki chairman Caucus bann madanm dan Lasanble Nasyonal, i dir ki sa group madanm pa konsantre lo zis size bann madanm, me osi lo zanfan, vi ki napa zanfan dan Lasanble, e alor se zot ki bezwen reprezant bann zanfan. De letan nou ti konmanse, nou ti konmans avek NCC, vin an partenarya, nou swiv enn de bann sesyon, bann keksoz ki NCC in fer. Par egzanp, letan ti annan lalwa pour pa bat zanfan, nou ti partisip ansanm, nou'n al dan bann distrik ansanm, nou ti al Praslin, nou ti al La Digue, ansanm, nou'n fer ansanm, ki de fason ler lalwa i vin Lasanble, at least nou bann madanm, nou kapab sanpyonn sa Bill ler i vin Lasanble, pour nou kapab koz lo la, e nou konpran pli byen ki pe pase. Par egzanp, letan ti annan sa trwa msye ki ti kondannen, nou ti vwar en keksoz ki nou pa kapab zis les alaporte koumsa. E dapre i annan enn de bann keksoz ki nou menm, nou konman bann manm dan distrik, nou vwar, nou tande, dimoun i vin rakont ou isi, vin rakont ou laba. Tou sa bann keksoz ansanm, nou dir, ben, oke, pour nou, nou menm, nou pa kapab fer li nou tousel, annou anmenn tou bann lezot partener ansanm, akoz i annan pour fer avek lalwa. E lalwa i bezwen pas dan Lasanble, and pour nou kapab adres sa bann size. Vwala akoz nou'n anmenn ansanm, e nou'n anmenn ansanm tou sa bann partener. An sa ki konsern labi e problenm ki zanfan i fer fas avek, bann partisipan ti fer prezantasyon pour donn statistik e eksplik sitiasyon dan zot departman e lazans respektif an sa ki konsern labi e problenm ki zanfan i fer fas avek. Nou santi ki vre i annan issues, i annan bokou konsern kot i konsern bann zanfan ki annan konportman delenkans. Me selman nou, kot nou departman, sa dernyen 5 an, nou statistik, par egzanp, i montre ki 2018, nou'n annan nou 42 ka delenkans. 2019, nou'n annan nou apepre 40 ka delenkans. E 2020, nou'n annan nou 10 ka delenkans. Me selman, ler nou get sa bann ka delenkans, i annan pour fer avek zanfan pe absant lakour, zanfan pe enterfer, bann juvenile pe annan bann aksyon seksyel antre zot. Apre, i annan en pli gran group ki nou vwar zot an deor kontrol, kot zot konportman i pa nesesit ki zot reste dan lakour, zot konportman i enn ki nou panse zot devret pe reste dan en landrwa kontrole. Madanm Ghislain i dir ki annan bokou plis ka labi zanfan ki pa ganny raporte akoz i en size ki anmenn bokou lakanmizri dan serten fanmir. What about bann zanfan ki zot menm zot ganny, zot sibir labi, labi seksyel avek zot prop paran, boper, papa zot menm, tonton, tantin ki abiz sa bann zanfan seksyelman, e sa bann keksoz pa ganny raporte sa. Akoz? Akoz i en kanmizri. Par egzanp, dan ou fanmir, ou tonton, ouswa dizon ou frer pe abiz ou lot sa. Konmsi i vilen, konmsi ou dir zot be mon fanmir pou al ganny nonm tousala, pou al tann tou sa bann zafer, dimoun pa koz lo la. Kan nou sipoze pe koz lo la, nou sipoze pe adres sa bann sitiasyon, e si sa dimoun li bezwen ganny tire, nou bezwen aksepte pour dir sa dimoun i annan fot, i bezwen ganny retire, i a ganny son pinisyon, me selman i osi bezwen ganny trete akoz i annan pour fer avek, parey, en maladi ki li i annan. Lotorite Meteorolozi in dir ki sa kantite lapli ki pe tonbe pa normal pour en sezon vandswit. I annan apepre 3 semenn depi ki lapli pe kontinyelman tonbe e bokou pe dir ki sa letan vandswit i pli fre ki labitid. Ver 2 er apremidi, bann transpor lo larout Lanmizer ti'n alim zot lalimyer. Touzour Lanmizer, bann paran ti pe espere dan laform bal pour pran zot zanfan apre lekol. I annan ki dir sa vandswet pa parey avek bann dan lepase. Mon war li diferan kantite sa lannen, akoz lannen pase ti annan en pe soley, me selman la, war pa bon menm. Konmsi move, i fre, i vante kantite, kantite divan, e en ta laform bal osi. Par kont, i annan ki dir ki zot pa vwar gran diferans dan letan. Pandan sa de dernyen semenn la, zis laform bal menm, full kilo li, akoz dan vandswet, laform bal menm. Selman parey kanmenm, petet i fer nwar isi annan laform bal la. Si ou tonm dan leba, i pou kler li. Ou pa ekspekte si letan isi anler, i sa full laform bal. Me selman la parey la, kanmenm i ankor lizour, be i full fer nwar menm, sa bann letan laform bal menm. Be selman i pou anmenn en sel tre li, i pase, i klersi, apre i kontinyen vin ankor. Selman nou Lanmizer, nou'n adapte. Mont Fleuri, letan ti paret pli kler, menm si lapli ti pe kontinyen tonbe. Dapre Lotorite Meteorolozi, sa kantite lapli pa normal dan letan vann swet. I annan sa ki nou apel dan langaz meteorolozi en trough, ki plizoumwen en area of low pressure, ki konstaman reste ver dan nou rezyon. E se sa ki detanzantan i donn nou sa lapli. Me selman ki karakteristikman i pa normal pandan letan vann swet. Pandan letan vann swet ou pa ganny bann sistenm bas presyon ki form en pe pros avek nou. Anefe la ki'n arive la sa bann de trwa zour la, se ki nyaz i kouver ensolasyon soley. Alor nou pa ganny sa tanperatir ki monte, alor i reste ba. Me selman ler ou pe get li lo long term average, i pa vreman ki i pe endik nou ki tanperatir li menm pe desann pli ba. An sa ki konsern kondisyon lo lanmer, Msye Quatre i dir ki napa gran sanzman. Lo kote divan, i napa nanryen ki abnormal, nou still pe ganny nou divan vann swet ki en pe for. Kanmenm parler i annan de zour ki i desann en pe ba, me selman an zeneral nou konnen ki vann swet i en letan kot divan i for, alors la bann maren i pran bann prekosyon labitid. Sa letan lapli ki nou ladan in konmanse depi tar mwan pase, e Msye Quatre i dir ki i pou dire ziska boner semenn prosenn. Viewpoint La Misère, en landrwa kot bann rezidan konman viziter, servi konman en landrwa detann e osi pour regard vi anvil, airport e bann zil pros. I apartir ozordi annan en ler ouver ek en ler fermen. Viewpoint pou ouver depi 7 er bomaten ziska 6 er diswar, e apre sa, en lasenn pou ganny mete dan sa landrwa. Ozordi, Departman Lanvironnman in met en board dan sa landrwa pour endik ler lo la e bann lalwa ki merit ganny aplike dan sa landrwa. Sa i apre ki Departman Lanvironnman ti'n fer en kontrakter netwaye avan. Nou met sa board la akoz nou ganny bokou konplent avek bann dimoun dan zalantour ki annan bann dimoun ki vin la kot Viewpoint parking, mostly the weekend, aswar, kot bann aktivite antisosyal i ganny arive la. Par egzanp, zot zwe lanmizik for dan transpor e menm zot litter partou around, menm ki annan bin la zot pa servi, e menm konsonm lalkol dan sa landrwa. E parey dir ou, nou ganny bokou konplent e nou ti napa swa, se rod en fason pour nou kapab remedye sa problenm. E zofisye ansarz seksyon trafik dan lapolis, Asistan Sirentandan Antoine Denous, in dir ki en tel desizyon ti neseser. Anfet, se Departman Lapolis ki pou responsab pour fer sir ki bann lalwa kot Viewpoint i ganny ranforsi. Nou pa kapab dan en landrwa kot nou bliye pour dir annan dimoun ki reste. Nou pran la konmsi kot nou, nou pou zwe lanmizik for, fer sa ki nou anvi, sa li landrwa, non. Nou in ariv kot nou bezwen dir non. Dan new normal, ansanm avek lanvironnman, nou dir ben non. Dimoun pe anvoy email toulezour, nou bezwen pran desizyon. Desizyon se ferm li, annan en ler ouver, fermen, annan en ler ouver. E sa i pou ale akoz menm si demen nou pou annan etranze ki antre Sesel, i pa pou sanz keksoz byen byen li. Nou pou gete, nou pou obzerve ansanm avek lanvironnman. OK, nou travay tre pre ansanm. Si annan nesesite pour nou petet aranz son ler ouver ouswa ler fermen, nou a fer li. Me pour le moman, i pou reste mannyer i ete. E si okenn dimoun i ganny vwar la, in tir sa bann lasenn, OK, i pe konsonm lalkol, parey sa board i mete, nou pou aret li. E dan sa arestasyon, napa sa zafer, a, msye, demann ou pardon, non, lepok pardon fini. E nou vwar ki pe dir, si zot ganny caught, petet ki mannyer zot pou konnen, eski pou annan patrol, eski i annan en serten mezir sekirite, plan pour met kamera? Konnen, kamera i annan dan bann plan lonterm, me selman plan kourterm se patrol. OK, nou patrol ki monte la. OK, zofisye lapolis i pase, nou vini, nou vwar, si nou vwar i annan bann dimoun ki la anndan, OK, ki'n kas sa. I pran lofans, OK, damage in property, propriyete gouvernman sa. Ou pa sipoze kase. Ou bezwen reponn avek en sarz devan lakour. E de plis, mon krwar nou bezwen pran kont. Nou dan en sitiasyon la kot lasante in dir ekout, dan new normal la. Nou pa kapab rasanble. Ou konpran? Nou pa kapab vini rasanble mannyer nou anvi. OK? Nou bezwen swiv en pe lord osi. Nou pa kapab dan en pei kot napa lord. Madanm Alda Philo, ki enn parmi bann dimoun pli vye Sesel, in resaman selebre son 105enm laniverser. Ti annan en lanmes spesyal kot legliz Sen Zozef Anse Royale pour selebre sa lokazyon. Madanm Philo i parmi 12 santener ki ankor vivan Sesel. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Alda, joyeux anniversaire. Sete dan sa fason ki Madanm Alda Philo, ki ti ne le 14 Zilyet 1915, ti selebre son 105enm laniverser. Sa ti pandan en benediksyon fer kot legliz Sen Zozef Anse Royale, zour son laniverser, prezide par Per Colin Underwood, dan prezans son bann manm fanmir ek zanmi. Madanm Philo in grandi Mon Plaisir Anse Royale e konmela i pe reste Les Cannelles dan menm distrik avek son fiy Josephine Léon. I premye dan en fanmir nef zanfan e i le sel ki ankor vivan. Madanm Philo i annan de zanfan, sa i de fiy, 17 pti zanfan e 42 aryer pti zanfan. Son de fiy, Josephine Léon ek Suzanne Marie, i dir zot krwar zot manman in arive viv lontan akoz i ti en dimoun ki ti debrouye, i ti zenere e annan zwa de viv. Ti kontan travay, kontan travay, ti kontan travay kot blan, kot bann madanm blan laba. Lave, drese, vey piti. Be ler mon ti en pe, mon ti ankor lekol, mon ti al travay ansanm ek li. Akoz li ti al dan bwa, al bat, al tir kannel. Mon al ansanm ek li, mon anmenn en pti laposak, e fini, desann, be in kontan dan son soz, kontan son travay menm, ziska konmela dernyerman mon dir ou ki mon vin lanmes la, i ti pe balye. Kontan travay. Mon manman i en fanm bon ker. Napa piti dimoun ki pas la, i pe manze, i pa pou donn en morso manze, en pti morso manze. Menm en pti bol koumsa, i pou donnen. Dada ti bon ker, Dada ti kontan ed en ta dimoun. Dada i kontan danse ek lot son ser ki'n mor, ti kontan danse li. Toulede, ziska prezan, selman i pa kapab. La li kapab bouz, bouz lo son sez li. Dada in byen partisipe li. Wi, selman in rente, pwente, in rente sa madanm, sa tantin. Pandan sa servis spesyal, Madanm Philo ti resevwar kado sorti kot Prezidan Danny Faure, Minister Lafanmir, Lofis Ladministrasyon Distrik, Komite bann dimoun aze, Komite Veteran e manm Lasanble Nasyonal pour Anse Royale, Sylvane Lemiel. Madanm Philo ki annan 105 an, i anfet trwazyenm dimoun pli aze Sesel apre Madanm Margaret Pouponneau ki pou selebre 109 an mwan prosen, e Madanm Nancy Marie ki annan 111 an. I annan an se moman 12 dimoun ki par lao 100 an dan pei. Zot tou, zot bann madanm. E nou dir felisitasyon, Madanm Philo. Departman Lasante in resevwar ankor en lot donasyon, sa se senk vantilater avek teknolozi modern e 50 termomet enfrarouz ki'n gannyen avek lakonpannyen telekominikasyon Intelvision. Sa ti pandan en seremoni kot Departman Lasante boner sa semenn. Se Chairman Intelvision, Msye Mukesh Valabhji, ki ti prezant sa donasyon avek Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange. Sa bann lekipman pou servi pandan lalit kont COVID-19 e apre, parey bann vantilater ki pou kapab ganny servi dan ICU. I pa premye donasyon ki Intelvision i donn Departman Lasante depi ki annan sa pandemi COVID-19. An Mars, zot ti donn Departman Lasante bann set rapid test avek en langazman pour kontinyen ede. Msye Valabhji dir ki ziska prezan, zot in depans plis ki 5 milyon roupi pour sa koz. Intelvision in osi fer vini en kargezon 100 000 pilil vitamin C. Sa bann pilil pa bezwen preskripsyon. Parey labitid, Departman Lasante in byen akeyir sa donasyon avek Dokter Louange, ki'n dir i toultan en plezir e en loner pour resevwar en donasyon parey. Konman en lorganizasyon, nou pou kontinyen fer sa commitment pour nou fer ki nou nobout pour ede. Akoz Intelvision i en lorganizasyon, si oule, ki i krwar ki lasante pep Seselwa i pli enportan ki tou keksoz. E sanmenm nou pou kontinyen fer, kanmenm apre COVID-19, sa ki nou kapab ede, nou a ede. E la, si ou le, Dokter, avek ou permisyon, nou osi oule distribye bann pilil vitamin C avek tou bann kliyan. Parey ou konnen vitamin C i protez kont diferan immunity, diferan maladi. E dan bann zour pe vini, tou bann kliyan Intelvision osi pou ganny free of charge, si zot oule, pou pran bann pilil atraver bann cashiers kot nou. E sa i zis montre nou commitment pou kontinyen ede. Konman en bon partner, ou'n touzour la pou ed nou lazans, tou kou ou'n pare pou gete, pou travay avek nou pou gete ki ou kapab kontribye through Intelvision, pou kapab fer improve sa servis ki nou pe donnen, pou move lo en lot nivo servis ki nou pe donnen. E klerman, avek travay avek ou lorganizasyon closely, nou'n idantifye ki vantilater i ti enportan e mon tre kontan ki la nou'n ganny senk vantilater nouvo ki fonksyonnel, e sa i ava build up nou kapasite pou si i ariv en sitiasyon ki bon, nou bezwen vantilater. Erezman, nou pa ankor ariv sa staz, me selman an preparasyon pou reponn sa COVID-19, si i ariv en outbreak serye Sesel, nou'n deza konmans pare pou nou kapab deal avek. I en legzanp ki mannyer bann lakonpannyen prive kapab travay avek en sekter piblik pou fer keksoz marse e pou improve nou sistenm lasante. I pou nou, at the end of the day, whether ou prive, whether ou piblik, i pou nou. Avan termin bilten, nou repas lo bann gran tit. Msye Danny Faure in nomin Maurice Lousteau-Lalanne konman kandida vis prezidan dan eleksyon prezidansyel ki sipoze fer an Oktob. Prezidan Faure in diriz en rankont avek reprezantan bann diferan medya pou diskit sitiasyon ekonomik Sesel dan sitiasyon pandemi COVID-19. Kokis bann madanm dan Lasanble Nasyonal in zwenn bann partner ki enplike dan proteksyon zanfan ek bi fer sir ki bann zanfan i ganny reprezante dan Lasanble. Apre anviron 3 semenn lapli, Biro Meteorolozi i dir ki sa kantite lapli ki pe tonbe i pa normal pour en sezon vandswet. E se avek sa ki nou ariv a lafen bilten pour tanto. Mersi pour swiv. Bonswar.